события 23 числа ноября месяца 1989 года стали тем самым поворотным моментом, когда народ Южной Осетии определился, почувствовал свою силу. И после этого пошли вот эти вот почти 30 лет, когда к чему мы в итоге и пришли, к признанию нашей независимости. И это все пошло именно с 23 ноября 1989 года. Количественный состав наших сегодняшних гостей определялся в первую очередь, скажем так, даже более качественно, чем количественно, потому что здесь мы настояли на том, чтобы пришли люди, которые принимали наиболее активное, активнейшее и серьезное, реальное участие в этих событиях. Нам очень приятно вас здесь видеть. Мы вам очень благодарны. Вам всегда есть что сказать, и мы всегда готовы вас выслушать. Мы все прекрасно помним этот день. Махиша Зарджинан, Закат Кудаканан. Это для затравки, для начала нашей сегодняшней с вами встречи. Хаушибун, конечно, мы все, там мы все были готовы к тому, что они придут, но какого-то, какой-то организации не было и в помине, насколько я помню. Да, хидать самых Божья, мидамана, это знали все. Но каким образом это будет делаться и какие механизмы, инструменты для осуществления этих мыслей, их не было. Мой старый друг Альберт Лихсев, тогда он был председателем Совета ветеранов Афганистана. И в те времена, естественно, для нас это было какой-то той решающей силой, на которую мы рассчитывали большие, возлагали большие надежды. Гермоген Галактионович, Шерман Биратвида Рами. Вот. И он тогда был председателем Совета ветеранов, воинов-интернационалистов. И по совместительству владел этой, как его, шаханды, бильярдная. И там они собирались, наши афганцы, вокруг которого, ну, тоже мы как-то более молодые ребята, неопытные, как-то вот на них рассчитывали. И когда вот пошел клич, что стыдам, тогда вот, наверное, многие помнят, они многие таксистами работали, с такси там радости, да. Мы прыгнули в эти машины и поехали на ТЭК. И увидели вот этих вот ребят, которые стояли там. В реальности они были не совсем для нас понятны. Это 89 год, это Советский Союз. Но вот решимость этих людей, она на нас как-то, вот тот катализатор, который нас как-то сплотил, и благодаря им нам стало как-то легче, мы стали более свободно себя ощущать. В отличие от тех, которые стали лицом к лицу в этой цепи. Вот. Прекрасно помню момент, посередине стоял один здоровенный Камеди Кудзиев. Гурам. Гурам, Конджинет с такой прической. Охам сейчас Дима. И нет все-таки подходили они, а перед ним никого не было. Наверное, боялись они. Валера Толстой, Царство Небесное, В общем, здесь собрались те люди, которые вот приняли наиболее активное участие, и благодаря которым вот мы сегодня с вами здесь находимся, и благодаря которым мы состоялись как государство. День, который вот мы называем 20 лет, это День мужества. Вот это вот было на самом деле совершенно абсолютным и реальным проявлением этого мужества, что люди не знали, чем это для них закончится. Вот я хочу предоставить слово нашим гостям, участникам этих событий. Я не сомневаюсь, что дискуссия будет очень интересная, тем более наша молодежь. С первых уст это услышать, это совершенно неоценимо. И это на самом деле наш золотой фонд. Это те люди, благодаря которым этот день мужества у нас состоится. ეს გრჟი იმანა კუსტურ 9 апрель უშერშედის 9 апрель театр თუსამა შდარ სხალბურცესტე ნოლაუენ ჩოფთამა ედმა ქანენჩ ექსტრემისტმა ხუნჩმა ეს ნაზუტუნში შდარ თერესოთა სავალა ქანენჩმა ეს აინა ხოთტა მახიშა მაქუსტმა შაუნ მახიშან კუსენ ნაზუნე ნოდუნ შთა სუსუბუსუ ქანენჩა უდუნ მამა ჰო ეს აინ იმბერსტო სტემანა ჰოდატა სუსაგა райдыдтой уарын адӕмӕн, ирон адӕмӕн иууылдӕр. Мӕнӕ ам Нодар Нанадзе ссыди институтмӕ, мӕ сын ам лекциятӕ уагъта, мӕ сын дзырдта, кӕдӕй хъуыды кӕнут. Тедиашвили. Мӕнӕ Тедиашвили, мӕнӕ мӕнӕ Барец чи уыди, хӕуимӕ, мӕнӕ хадон ӕрхастой. Мӕ сын ам сытӕ уыдис фест, мӕнӕ тӕлмац кӕнинаг уайдӕр, мӕнӕ гуырсиагау у, нывӕрдты иууылдӕр мын нывӕрдысты, цыдӕриддӕр ивӕд документтӕ уыдис. Хадӕттӕ байуӕрстой, стӕй мӕнӕ хасы газеттӕ уагътой, мӕнӕ нашы газеттӕ ӕрмӕнис, мӕ хам Это было до 23 ноября. Хай уже 23, хай уже 23 мӕ лыстӕгӕй сӕхӕдӕг журын шершыди, куыдыршыди, Горгоджы загъта, Гумбаридзе загъта, мӕнӕ сӕхӕдӕг стӕй ардыгӕй чи хъаст кодтой гуырдзиӕгтӕ, цӕм чи фыста мӕ цӕм чи хъаст кодтой, уыдон дӕр мӕнӕ фыстысты иуылдӕр, мӕнӕ сӕ жалобатӕ иуылдӕр. Мӕ адон уыдон тӕлмац кодтой англисагмӕ, цӕ алы ронмӕ дӕр ӕрвыстой. Мӕ мах та уымӕн просто лӕууыдыстӕм, мӕ нӕхицӕй ппӕлыдыстӕм, уым лӕууыдыстӕм дӕр нишогонюм дӕр ахӕмӕй ницы ярыст, что мах мӕнӕ Уыдон иу Додо Гугешашвили уыди, сӕ кино рафыстон, хевӕдӕй сӕхӕдӕг ӕвдыстой. Мӕ мын мӕ лӕг мын цыдӕр сарӕзта, мӕ иу алцыдӕр гуырдзиаг передачӕтӕй рафыстон, ӕндӕр мӕм тынг бирӕ ис. Мӕ хевӕд уыдон иугай-иугай цӕ журын сӕрсыди, нӕ лӕппуты лӕгдзинад дӕр сӕхӕдӕг гуырдзы. Нӕ лӕппуты лӕгдзинад дӕр сӕхӕдӕг дӕр мӕ ашы Додо Гугешашвили у полковник, чынг-убийца, снайпер, мӕ Абхазы дӕр ма ам дӕр тынг хӕсыди. Мӕ джихай интервью дӕр ис, мӕ хай журы мӕнӕ авдӕны тыххӕй, мӕнӕ тынг стыр присы авдӕны тыххӕй. Хӕуидо мах рымысыдыстӕм, йӕхӕдӕг дӕр ӕй журы, ма абон дӕр ӕй мах нӕ ссед кодтам, что хӕуи ныл ӕрхъуыды кодтой. Хӕуи тыххӕй Валерий Кварацхелия Свобода Америкая, по-моему, 9000 или шамайдӕр шастдӕр долларӕй ссед кодтой, что рост информаци давно не радтой. Наша Додо Гугешашвили журы, что махӕн дам 23 ноябры дам високаеттӕ кӕмысты этажный хӕдзӕрттӕ дам уым дам нын иуылдӕр адӕм уыдис. Рмӕст дам нӕхи адӕм нӕ, фӕлӕ дам ирӕттӕй дӕр дам нынджы бирӕ лӕууыди. Нӕхимӕ Нӕхимӕ, нӕхимӕ, мӕнӕ хашы усӕй журы, мӕнӕ мӕ передача кӕй мӕми хӕуи. Мӕ цӕлыстӕг журы кӕс хӕжары лӕууыдысты, куыд лӕууыдысты, шытарыстой, сӕ Батиашвили Иракли Витаса эдвыдис, специ КГБ хистӕр уыди, уый интервью дӕр. Звет Гамсахурдиа, Мамука Арешидзе, 10 тысячи нӕ, фӕлӕ уыдысты 50 тысячи. Сӕ сӕр махмӕ куыд и, сӕ кӕрон та уыдис тъуйау. Сӕхӕдӕг зыныч, сӕхӕдӕг ӕвдисынч сӕхи кадртӕ сты хӕуыдон иуылдӕр. Мӕ ӕвӕццӕгӕн, уымӕн дӕр ӕрсарджын рӕстӕгмӕ. Хай нӕ, фӕлӕ мӕм ис 20 май чи сарӕзта, мӕнӕ адӕм, сымах алкӕмӕн дӕр ӕй журы. 20 май чи вала Эредушы сарӕзтой, мӕмӕ хӕудын дӕр мӕм ис иугай журын чисты захаци. Эз урдыгӕй сыдтӕн, эз урдыгӕй. Мӕ мӕнӕ кӕмӕй уыди, фӕлӕ ма Валикъо Майсурадзе нӕ, фӕлӕ Валикъо, Валикъо Именно, чи поддерживать кӕны, вот хӕумӕн мӕ амӕй размӕ кӕсыдӕр кассетӕйыл ссардтон немыцаджы. Размадзе, Валикъо Эреды. Мӕ мӕм йӕ интервью дӕр мӕм ис, мӕ иу лӕппу афтӕ журы. Оси, 91, 92 афтӕ. Оси, ирондам кӕм фенай, ундам хъуамӕ йӕ джиже ролик кӕнӕм, ӕмӕ йӕ джинӕн мцъуади гаакъетомӕ дам Мы дом гуржиогал, комер райдам все дела производства на грузинский язык перевести. Мы мам рабочий интервью исынна. Ама интервью раисынч мӕнӕ уырыссагау, нӕ уырыссагау, нӕ гуржиог, нӕ зонын гуржиогал. Мамскомда варагыр нӕ зонын. Хадон мӕнӕ ныффыссын кодтой уырыссагау, стӕй ӕз перевод кодтой гуырдзиагау, мӕ мӕнӕ ныффыстой уырыссаг букватӕй. Мӕ да мӕ херын бафӕрс. Херын дӕр мӕ хаймаджы хъуыдыйӕ рогорцаг буквӕ игуат кебамцитӕ. То есть афтӕ уыдис. Ӕмӕ стӕй рашыдысты мӕ сеса тыххӕй уазын кӕнынч, сеса уазынч, ӕмӕ дам уырыссаг дам гуырдзиаг ӕвзагмӕ уый государственный ӕвзӕгтӕ. Вот тогда поднялся наш народ, когда они заговорили о своем языке, тогда уже был Адӕмон Ныхас, тогда уже собирались все в Адӕмон Ныхас, тогда уже Адӕмон Ныхас знал, куда все это идет. И это было великое дело. Горисполком, горком там, обком там ничего, Адӕмон Ныхас, потому что единственное, это была организация, которая могла дать ответ. и проанализовать, проанализировать происходящее, все, что было. И потом, значит, это было уже 9 апреля, когда они открыто уже первый раз, тогда они сказали аннулировать автономную область. Первый раз 9 апреля, когда они голодали и так далее, вот это вот все, вот это сказали, стей роша даста вот так-то, стей роша даста так-то, в общем, это. 10 ноября мы решили, Адам Нахас, вообще это была уникальная организация, уникальная, потому что это Адам Нахас объединил весь народ тогда, объединил народ. И 10 ноября провозгласили Тархай, Видар Тархай, Республика Саразм там, это была сессия при свечах, сразу, когда свет выключили, вот здесь так там депутат, мадам, областной совет, говорит, и так далее, они, говорит, провозгласили республику, и они их стали, сделали героями. И 23 ноября, вот если бы не было вот этих ребят, вот 29 ребят было, факт то, что они слава неизвестно, чем бы все это закончилось. Если бы ребята не остановили, людям была вселена вот какая-то сила духа, и вот все собрались там, и вот так вот потом не пустили эти хорошие, это пионерский полк, хорошие, хотел И потом Адам Нахас вечером 23 ноября собрались Валер Шадастан Гивалдар, и вот женщины, и это было, кстати, было предложение Зои Битаровой. Мадам, давайте, говорит, создадим союз женщин. И 23 ноября вечером создали союз женщин Южной Осетии. МДЖВД, это Соростом, значит, чтобы пикетирование, проверки шли, город группа Соростан, которые проверяли по городу людей, санитарные группы сделали, питание организовали, уже уже 24-й, уже то есть это была очень большая работа. Очень большая работа. Это было не просто там стояли так. Конечно, боялись. Уже даже истерики бывали там, истерики. Махаджер роштан прошода, прошоду не боткута. С Д З З G K гаврути там удерне. Ма у яшидестам али хон кадам, кемес медам али хон таланж дала накид, дам пикет сбатуй. Ма накид мен чилестам. خدا کرد. علی خان زغن، هم شارازن، لو خان زغن. وردم قشم دارم. ماما خورد که فال پروشاد پارک فستات ناشسته فال فسته مراشسته نه و ممکن یرن. هم دی ماغازی. و جوال خطا پیچنید. Чидет тоже полигон кутто. Мэраш дестам урдиге нама баш дестам судешу масте надро кутто арзон школа боксома эда шталга дар мой васте кутто мжата масте дестам ала маде тернет ма бозилан ками. Олим ма. Ҳам вақт ул ду таҷудиш дар хур бонуди. Кавда нави дон шидис вали айде. Хур бон маз афтоф негудам. Ала куда чида тофрх дага таслима. Ол ма қарор кор шам чу шам чу шам слег дестам. Мана Оксен ишко ҷуре. Ум одам рим лапута чи кашара чи каша чи вала малди. Мана ҷой сахол дар ди чак чак хо той маго фесат исте. Расул лапуди жоли. Лапута ба. Ол ши сарустай камю женаста. Ола ма ма пухта чакста рофта. Ражури иуря. Мадик рофта. Не помню первый дам второй да гецелудис. و كان كل ما شي خودی کردن برت رودی که همی اده راگا پروستا من رالخ دی من ماشتا فاستی سلاو استکی پیش دی من ماشتا کاماز خر کردن هفته من با کجست تو الان ما دل تدامس تو چی بیدام کردن مثل چی دم چی دام وقتی جا فستا ما چی دام جا زن خوش چی دی زونه ما چی دی بله کو دفتر رو دست ته با میده یه چی من نکرد خود کتول چی چی شجی من من فست است است را چه جور است من های خودی ها مشګه است ازا کو شاس است گراشدی مجی آ آ زبیان ورس نارازم یته نی بلیت سات از افتر تنه جوفتر تز افتر آ کمره فجورت چون نگورد است پلیت هالی کارت متک شولدی اومونوویц داله Чкалова 22 и на то, якой никуди чиро بود خبچ. Хабараты Феликс Эрдоле Сони баю читал фусмакасыз бомж гунд яфта. Афта читал хузат тажди дета мой кота кад хнашал ахаб. Боцоджи ди вида румди да такашул ди ро на ахаб ер лаг боца шикоди кад манам мад уткан шкота кут яхам жат кут кабл ди на бегра. Ар хузан та кухта да нар рост кут же бонж гиз кухафта. Масте уже лапуте конечно родиту шамсте переговорта да родиту стеж да такуту. Фала фичок шите мо кашули хав тхе хав канд сросту сросту канд сросту лаган зиндар да ما نجم ما سبيسو كي كادا تجد فستو اجت تسم كان جت فين جت سما من لا بوتا زول შამარვალას ედრდაცამი თუვალათი და თიში და ვალამადარ სა ზღუდელი და ფასტია თოექტა რო შედეს ორა ჭეხი გოჟიაკთა შედეს უნდაცა ჩიდაცა ბოურათი ავტაღა ხოფა დაყადე ჩევდის უნდა მიტინგ შედეს ო ო მერდე ხომ უპიერებ ում ბოივიდო ეკო მასტე გურათ მარო შედეკო Куыстам Цхинвалторг ვადერასტაგე ერთე ეს ბიტეტ ტამერლან მა ჯუსოით რადიო ჯუსოით რადიონը გერანი მარკოდექენათამ министр министр экономики молодой лапуди Москва швева дохурება მოხვედრისτα Сари хастом универмаг универмага нոխидман чедеста нерта Алихани тавдестума лавам и фонж минут может авто Мавалма гуре дегер башиди и Жигули Жигули башиди никабану диакоде урде ёшавуй это машина талавдест же кудум балафтаст Маника кудудис ზუდერშულ მოშავე. ფალა უშ ჟიგული ბაშიდი მა როგა ფუტა მოდელახი. Եմავდის ერთასი მოგი პასაჟირთას. Ну ეს домоштака соростун проселочный фендоглобгуна штер колоннаен, гуржакты колоннаен. Мадам шанч нохрд штер колонна. Мавад сыз маледисты, хидачи дариктар юолдар сыз маледисты мар скусы порту машина тема. სანახ სოროსტო ზღუდერ ზღუდერ ну კამერა მა მოხსა ფადլ ოშდესტა ნერთა ну კუჩიდესტა მოფთა ნედან ლიჟგალა და ოფთა ოშდესტა მა მოჯ ფესტო დუარდა კოტო ხოზერე ყომა სივარტო კემოშინო კიპიჩტი ვადი შეიმა ნოპოდიკა ავი მა მოხტარ ბოხაჭესტა ბოხაჭესტა ნადარ ფონჯ მინუტ რაშტი ნადარ ნიშე ვოლა საედ როზნდის როზუ სასარ კოლონაა колонна სასაროზდიმა ეს მან არდავონ გელდიმა ვითხეფე კუტუ დასეოდა ფულდაროდესტა დასა ვითხე მაზმა ხადაკ ფუჭოგლოდ ნალავდა дето ну авто сумбурный эдуди фала но не первый ряд раз же декогрядуди там уже человек 20 наверное было правильно მე так когда оставили лавუდა გუმბორიძე უდი სოსტავე კოლონა ოსტავე გუმბორიძე იაფორსმა დუასოვჯ გენერალ თადარჯი დუავდი გორგოძინე ინაზონენ ჩიუდი თალა ნახოს როიდეტო ნახოს როიდეტო გუმბორიძე прямо მამოდი 1 метр нарда передо мной пальто такой он махамаге ахамед гон пальто да ма он начал так мы приехали провести митинг дружбы пропустите нас. Вот именно дословно вот так он сказал. Ни слова больше, ни меньше. Я не хастардисто. И кокойтай мадна достигнави оброида. Ави майнофтедар котта явас дан гумбаридзе. Мене там еде фонда тарохашиста. Суде. Ме там фонж метр смахохизу, фонж метр там махан жохиза. Кунев гишак иш пор метр ეｄუ დიახტი ჩოლნა ტექნიკა ნიხსა. ფალაკუტარով თაზახტა მოხტარო ხიჯს და მოხტა ფასტია სელზასტოი. იუგახშაბტა და ნახიჯ ჰოჰოლაკუტა ჰოლაკუტა ჩიხუდე კუტამა Вадна хите шурас лева дойку. Офтаку той что бошавжес пьёсада. Вот прямо валерда той же казагисты пала. Никто не ожидал, что вот такое количество приедет. ما از رخصت صل از رخصت نوشيدا ما يول در تدخل خلج прямо от нервного напряжения. Иуылдӕр уыдтӕн хуылыдз. Ма чи нхъӕлӕт афтӕ, что мӕнӕ идея озоди, мӕнӕ герой. Уже мӕн адӕм ашафон куы райдыдтой тымбыл кӕнын, уӕд афтӕ нӕ сыхы лӕвӕм отдельно, Маджуди Валер Виталий. Мӕ афтӕ он дам махӕн нӕ лӕвисы пайда Pardon, хӕзӕр бустолта Folak. Csomó dalevedem, itt el szekudidam szintén, nem si midom kennem si. Csomó, és nem jó avdej, nem si centraludi. Madam kemis podam, kemis podam, madam mamson podam, üde dumesen, hit kemi, sodum kemi de orde, madam mamor podam. Вот остальное шедестудунда и шипкорай. Уже дома кубохсте сарога просто датаретиара видеосудам, автомата карабин Калашников автомат автомат, просто хумир не Вот. Ну, годуновта, ох, естественно, иншмиса по советую власту димова, скера факультет слушай, да. Ошо дестор шимиканам шелавам, лавам, тусмахалам, естественно, ничего шиди. Да. Сте без обид мене тазан кужи, и сразу дам сагама райтай конфесен, лепту, автес татарсин курту, есмери ме, есмер та гивихан бичизен ишезта. Прокуратура, МВД, мигенат хай, тугназ родиту, короче, создават кафта кафта По-моему, миши шуди, Офта, еват мен лагут герм, офта здорово вилли, офта, офта зовут, меня из дома сохостом. Потом се бакалиста там был. Короче, заставили его сдать, видимо, офта татарстан. Сразу сытал, бинота же, я же стабильно, да никого там. Вала карамат завам. Ма зуск завтра журн бойдан. Хома бире остача роша витхана. Мана алегел чи суд кутта, устат алегел вивше растагнади, гржа факторс кутта ма лирон суд суд кане лапту. Эрен даре хузурнам чи уши фала. О, ма хома чай растаг роша рохан шидар. И фитчагида шхомара журн. Конечно, лунда хома зонам чи удестахо. Ма ви фактически зафиксированы наверное, что мигерани наши Не знам, шарозан ха, дорозан ха, просто офта манам одисса чуда мигеран доход укма хави эдуди шагада дисса. Ротта нацинка хосы قدتك مزغم زغگودی فده بستون خشت. اندر غزو نخوینه هاش Абхазакте хонын чофта мамогия ноджи вди на геноцид вди 20 годы. Амта вди именно фде бастон хашт на мана хаш уничтожение вартароге фестема. Фала херней хафта код дисо ваден сопра ростов сотарзон ваден ничи сопра магуродам дистемаца варта қорнисе ма қорнисе басхтуй ина та юлдарца аскартуй ма варта белей хавдесты юлдар. Амжирдул шаве херен не тут-то было. Они не на тех людей напали. Адам же размашидудесте. مثلا در урок тавди 37 год гцел коттогуди мави разма мави фаста ма шхозалак талак тавди нобун мох нахиш хекопара абоне боне ez alle قبول در alle гцел лапудар alle урдам чистди я преклоняюсь зато я автоматически вода шамашидесте згудирма зато я вджени об абон дар жто сонда фала кадуджени ма кашма мен шпион талрон даруди алхаттар давайте скажем так фала ez журналистер бузник вышелапутан саразычи фала ю бокасут мош хабаршиди толинг навди шей толинг буди. У меня был урок в 10 классе. Куда ди толинг? Манам фекусин кото хаурда ма юлдар мана хош дари Я их знаю по фамилии. Мана хош диге згудере. Я бма кавду не ударсты ученик там. Мама, обратите внимание, сакухты ди дурта. Именно, именно, им, дур, свалата, свалата, подростки. Именно я вам могу назвать очень много фамилий оттуда. Мох, свалата, не знать куда. Это внутри было заложено у всех. Зато я ходу, что бахатыр мен канут ушен хос куттари дар ма юк ахшав саразу хафта каражи туҷе патурҷисте выдон дар ниша хостаи кой ма ашр диге дар махвит хай ва дар Бузник вырысан состав славы десте, ама не допустили вот эту кровопролитную борьбу. Пройти через круги ада. Это круги ада, вот начиная с 89 года и до 2008 года, и остаться здоровым Человеком это фантастика. Сколько людей у нас, не надо забывать никогда. Я уверена, те, кто прошли, они не забудут. И это невозможно. Даже я, офта худа гайдарай назарджина, витахайма, дарозудин курваруй дуаметр лаге, მიაქვინო იმანა შაითა ხაიომორდიშვდი ვართა პორკროშეშვდი ხოსტაროშე ხოსტო მე ფიხსტუ о фихсту шайта хай. Вопрос все время, за что все это нам было? Ма лишь только потому, что выдастамилатта ყომანას ქონაკოტაი კოიუმჯირ მანადამ პოლიტიკი ეს აი ზონონ ყომანას ქონაკოტაი ირონ ნხოს ფიყოს თუ საუდვან გალუდი იროლა ვით ხაიენ აბონ жура мохта. Во-первых, и реплика, и лозунг. Гуржистонер да моя гомчиодоро. Виу просто не знаю. Я хишен элдорджа чисорозо навагай. Вит хайма Гуржистон ма Европа ма еткане. Я пусодарто. Виу шагайдар Ирыстонан есть. Все. Дувенертикегем ноябрь. Берек кенем Хуссар Ирыстоне адӕмы хъӕбатыр жинад ӕмӕ иужинады бӕрӕгбон. Шӕмӕн уымӕн ӕмӕ хеуӕт авды мессажозы размӕ фыццаг ӕрлӕууыдысты Гуырдзыстон ӕмӕ Ирыстон ныхӕй-ныхмӕ сӕ идеон позициты тыххӕй. Уӕд фыццаг хатт уыди ӕви уый размӕ ссыди газетон публикацитӕ алыхуызон кӕрӕдзийыл ардауӕнтӕ, Гуырдзыстонӕн йӕхи территорийыл ссыди митингтӕ, уӕртӕ Никозӕй дӕр ӕмӕ уым Тбилисион дӕр ӕмӕ адӕмы сырын кодтой мӕ сын ӕй ӕмбарын кодтой. Ардӕм разагътой, уӕд ма уыди Советон Цӕдисы иумиаг бӕстӕ уыди, мӕ мах ахӕм адӕм стӕм, мӕнӕ алы хатт дӕр бахахх кӕнӕм, законопослушный народ. Мӕ хаттӕй-хатт уый хорзырдӕм нӕ разилы ӕртыккӕсиски адӕмырдӕм. Ӕмӕ уыдон та зыдтой, махӕй ӕнхъӕл дӕр нӕ уыдыстӕм, мӕнӕ фӕнгӕ дӕр нӕ кодтой, цӕмӕй Советон Цӕдис ныппырх уа. Уыдон та йӕ халгӕ кодтой, сӕхӕдӕг нӕ зыдтой, кӕй фехӕлджын, уый. Уымӕ гӕсгӕ уыдон уыдысты сӕттӕ дӕр, мах та уыдыстӕм зӕдтӕ дӕр. Мӕнӕ ахӕм ерын тымбыл сты июльдӕ лӕппутӕ, ӕз нӕ сӕ тыххӕй мӕнӕ ерын авдмӕ сӕ зозы нӕ росыди. Мӕнӕ ахӕм сӕ архайджытӕ систӕ Мӕ авдмӕ сӕ зозы мах хъузӕм авдмӕ сӕ схуызы историтӕм барут, ӕмӕ уый уже лӕгызӕрдӕмӕ уый это уже вызывает в какой-то степени отвращение к этим событиям, понимаете? Офом хъуамӕ фестудаиккой хӕуд. Мӕнӕ нигъузон мне не хъуамӕ уой толхоттӕ, не зоникком, чи уыдысты, чи уыдысты, мӕ куыд уыди, нӕ сӕйты хӕуди. Ну, стой форостемос, уӕхӕдӕг ӕй хорз хъуыды кӕн. Ӕгӕрыстӕмӕй уый фӕстӕ, чысыл фӕстӕдӕр, нӕуӕзӕмоз референдум ауагътой Советтон Цӕдис. Мах кӕсӕн хӕлдыстӕм ныппырх уыджын. Ну, чидӕртӕ зӕнджынтӕ дӕр ӕмбӕрстой, сӕвиттон, Аланӕ ӕмбӕрста, хъуыддаг сӕмӕ уый чидӕртӕ ӕмбӕрста, туризм ӕртырых совет гӕнӕн ӕмбӕрста, дӕр фӕлӕ адӕмӕн имиогӕй мах нӕ парахат кодтам, уымӕн нӕ ӕндӕргъуызон системӕ уыди. Фӕлӕ уыдон та сӕттӕ кодтой, мӕ уыдонӕн стырдӕр адӕм уыди, Кремлы бадтысты Москвайы, мӕ халгӕ кодтой, мӕ уыдон зыдтой, кӕй фехӕлджын нӕ мӕнгӕндӕр. Уый тыххӕй сӕттӕ дӕр уыдысты. Сӕттӕ ӕнзӕрӕн. Йӕ рохызӕн къуындыз бон уыди, ноджы холыздӕр бон уыди, мӕ ахӕм фӕсивӕд уынгты уыдысты, уӕд нӕ къордтӕ дӕр рӕзтысты, куыддӕртӕ. Чидӕр раздӕр схӕццӕ йӕ усы бынатмӕ разгудыры фӕхӕрдгӕнӕн йӕ хорзӕххалкӕй дӕр ӕртӕвззорӕн. Стесен деккуйты мо куысыдыс дӕз мӕнӕ хъуыды кӕнын, мӕнӕ кукуйы хъуыды кӕнын, ӕртӕ Джусойты Вася кӕми хамне. Мӕнӕ Челдыты Георги ӕртӕ бола. Ордухӕн кодтой, даже чхедер дианыччофты, Вася ныччофты, нолай хъуыды кӕндер. Вася. Кӕрӕдзи мидӕг систы, кӕрӕдзи къуырточохсты, афтӕ куыддӕр иунӕсты, уыдон дӕр вӕдджын цъусдӕр феддӕр сты. Кетино дӕр семӕ уыди, Кетино смог хъуыды кӕнут сӕ компартия фыццаг секретарь. Гургудзе дӕр семӕ уыди. Значит, афтӕ куы системӕ конолис кӕнӕм, уӕд ахӕм хуызы росыдысты, уымӕ мӕнӕ хисоудысты, мӕ джохӕмӕ ниссе, фӕлӕ хӕуи хуызы сӕ мидӕг сымбӕхстыди, уый мах нӕ зонӕм. Мӕ сӕ куы рбохтайккон сӕвиттон, уӕд сырсыдайт мидӕгӕй, уый дӕр нӕ зонӕм. Фӕлӕ чындзгуды зор дӕр ххуыс кӕнӕг мӕ лӕппутӕ мӕ фӕлӕууыдысты. Мӕ уӕдмӕ сындӕг горӕтой хъуысти гыццыл горӕтмӕ сыдысты, сыдысты, йӕ например, ма куы сыдысты, мӕнӕ Миша сжурӕ. Уӕд уже дӕсымӕ ссӕзӕй уыдысты уым. Сте ноджы фӕфылдӕр сты, сте афтӕ дӕр слӕууыдысты, сте хӕзӕны фӕфылдӕр кодтой мӕ. Уӕд нӕ базыдысты внутренние войска, вообще щиттимӕ, полная пикировка и так далее, мӕ слӕууыдысты. Мӕ хӕуырди герой дыдта фыццаг Гуырдзыстоны официалон позициимӕ Хуссар Ирыстоны официалон позици ныхмӕ лӕвджынӕ. Уыд хӕусы бонӕй. Мӕ хӕусы бонӕй райдыдта махӕн Хуссар Ирыстоны ногдӕр истори. Дыууӕ министры озунг табоздӕрты мӕхӕдӕг ӕххуырзун. Мӕнӕ хобурион гыршынысты. Кӕд офты исчи зӕгъы, йӕ зӕгъӕм офтӕ куыдӕй кӕнӕг ӕндӕргъуызон куыдӕй, уӕд уӕхӕдӕг зонут истори нӕ уарзохӕн. Фӕлӕ куыд росыдыстӕ, рост уыди, зылын мох росыдыстӕм иу фӕстиуӕгмӕ, Хуссар Ирыстоны сихӕдбон, мобон сӕрибор. Уымӕ гӕсгӕ мох ацикодӕттӕм уый уыди рост. Ӕуселӕуттӕ рост уыди, мӕ чидӕриддӕр росыдыстӕм фыдбылызтӕ мӕ сӕ сӕрты. Зӕгъӕм, ӕндӕргъуызон росыди, уӕд чи зоны, фылдӕр фыдбылызтӕ ахастаиккам, чи ничи зоны, ӕмӕ ахастаиккам, нӕмӕнг ахастаиккам. Мӕ хабурион росыдыстӕм мӕ афтӕ. Фӕлӕ хофта фӕзмӕ мо хофта форста кӕй верӕм, ӕндӕр чидӕр рожуры, мӕн офтӕ уыдистӕ, тофтӕ уыдистӕ, мофтӕ мӕ ноджы ныссуйтӕй. Мӕ зобониог мӕнӕ иу брошюркъорӕй куыд уыди мӕ сумӕй, то у нӕ ногдӕр историйы райдайӕн. Амирӕмӕгӕй дӕр хомыстырӕт питермо, чидӕртӕн дӕр дӕбун гуромы куы чидӕр скодта мӕрдты рухсагы. Гуром шӕмӕн хъуымӕ ферохо мохӕй нӕ кӕстӕртӕй, нӕ фӕсивӕдӕй кӕдмӕ хӕулӕуди ме хӕулди геройттӕ нӕ истори. Мӕнӕ тутомсты иурда чиджи лӕуди хӕудун. Мӕ сӕ фӕрсӕн, то чидӕр хъуымӕ фыссо, стен анализ дӕр скӕнджын чидӕр, стен соростӕн. Ме рожа мӕ вӕд, можмӕ вӕд. Мӕнӕ Дордон Шокович росохто ушерестаге Офтӕ Зараз так людина жартує мене там комар бошой, комар бошой, комар бошой, mesela. Шагай врагя никак культуру, бошой juste. Нема совету хешова дудис. Ме Охой мене постоянно блушо да левдустан ме. За чем осем сезон шагер бошой. Може стандарт дарот идан накид лошо дустан ме жам. Идан алиханан идут иштабгун ме. Хево тошо дустан ме. Удон дар невродо ومويش بошой جنيدخ. ما ما خورده مسدستم ما ملاودستم ما ودستم يبدا تلبي ما موجود دور تلبي اما چرون مجه من چه اون دو نسخه که من تیمو من کوکو من دوسو دفاسی козата Султан, козата Рустик, кебрата Виталик, тата эде, Догузов Тото, шурбата Костамана медига шемор дяви. Аю даже нафта венге венге нафта иде каром не хасадистан. Афта калавдо кави. ما نفس ده نيشي لاودي نما وما ما نيشي بالبنطة ما نما ودي وانا بقعد قدام يا رب استعمل ما روش ما فاديس موشو ما يتوميس كيشيلو بتم راوي ما وجه خون ما وان كما ترضي بوك ودي ما جيتا كنت تشبركتا ما شو ما تون شبركتا بقى سونو ما سودي يغرشت ما موضوع قال كان موضوع مش ربوش مش ما انت انت نبرت بربوش ما شجع شمش ما ما خفت على نفسي ما انا شجع ما انا في كدو شجع ما انا نفي خفت ما تروح ساكت كوزت غرام ويدج نبي سو كونستر باش فلا ما خد نفسته ودي افتي вообще ничего. Это точно. من من هم بفرسه دەسلەک دۆژ وینکیان یو کەرونە ئین نەکەرمە نەخەسدستم برستم دەچێت گەرە چوری Я начал. او بۆژۆ او مستەی فەستە فەدیس کویا یوگا شەم بۆی تێ چاکر باشتی بێستاوت بۆری ولا اینسو داخل گەنەگە کوسە او هەی شو دەلە پویا باشتی فچاک ستێ ئاشو دەستە مینگایتا باشو دەستە وێرن ومێدەشی مێدەم وسەکەتە نیشی یاڵشی دەرە زۆر 25 فلاجه 25 لك وين كان خمسة دخلك دورة لك Ofte يوم سكت نشي ومن بخساي نم بخساي هنا يوم فتو ما هنا شو بخسو ما اختار من شو تم يعني تم بوشة ما اختار نورتو ما اختار تولشي لا ودو يفلا ما اختار سود استنزغ فلا مشاكل بوشة بس ما خي شاكل خمسة ما كم يتدرس ما انا جابته بروتو سود استنزغ في شو شو ما بوشة دست مثلا فين بس تمر هم تولشي لا ودو هم يدشي Ofte ودي يا خبر هر إيرن قادن خاصنا منا مشوري تيمو منا كوكو مشوري منا بسيط عدل بشوري إيرن جي هفته ورستم إيرن زغون زغون وي منا مبون Пресс-център Бакуттун 90-ті годы. Видеоматериалта, нави документа, это обращение, мана обращение, мана Лижга кутта мурда, видно. Стео нема машината и цусуди, не. Мана гуроме кој ракота, гуром даруме диме. По-моему, Ede стараться кодтам, кӕмдӕриддӕр машина ед кодтам куисаимӕ, едимӕ, дуртимӕ, едтимӕ, иуылдӕр уыдан. Цӕмӕй лӕппутӕ лӕууыдысты афтӕ, чи лӕууыдысты, сӕ цинтӕ нӕм зындысты, фӕлӕ нырма фӕндаг ед уыди, гом уыди нырма. Мӕ машинӕтӕ айзаг кодтам еды ӕвзфӕндагӕй, лӕппуты фӕстӕ. Мӕстӕй мӕхӕдӕг схызтӕн, мӕнӕ ерын Гурамӕ машинӕ уыди, видӕр моз уыди, мӕджы флаг ӕрсауагътам фал. Мӕнӕ гуырдзиӕгтӕ, гуырдзиӕг, сырх фал. Гуырдзиӕгтӕ нӕм зындысты. Мӕ сӕхъӕр нӕм зынди, мофтӕ. Хӕс модам лейна еттер бохӕс. Нӕ машинӕйы дыууӕ пацаны димӕ Орикозы срочно вӕртӕ суды хӕдзармӕ, суды хӕдзармӕ балиджут, ахӕм рахӕссут. Алыгъдысты, бацыдысты мӕ сагрейны рахастой мӕ, ӕрсагътам уый дӕр рахӕссут. Мӕн дӕр тынг нӕ уырныдта адӕмон ныхасы дӕр. Стӕй мӕм нереальный костюм куыд хъорболагуры, фӕлӕ цыдыстӕм уыцы бонмӕ. Гой кӕм и, уыцы тъекӕй дӕр рахызтыстӕм. Ӕмӕ хауым лӕууыди, мӕхи сӕстӕй йӕ федтон. Гуром дӕр уым лӕууыди, кстати, Кудзиев, йӕ мозимӕ. Ӕмӕ моджы лӕууыди уырысы фсад. Маджы БТР дӕр уыди, маджы солдаттӕ дӕр уыди, ма сӕм пулеметтӕ дӕр уыди. Ма, честно говоря, солдаттӕ нысмӕ Гуром ом тащорозыс, Гуром тынг здоровый. Ма иу цӕрауасут. Ма я был уверен, что Гурамы куы бафӕнда, сӕ иунӕгӕй дӕр нӕ рауадзин, фӕлӕ сӕ рауагътой. Они прошли этот пост. И Гурам ничего не мог сделать, потому что Гурам не был там главным. Меньше фенды дӕр. Абон 28 лет прошло. Мах анализ, мӕ анализ шу. Мах ахъуыды кӕнӕм, ул сӕмӕрсыди уыцы хъуыддаг. То есть уырдӕм цыди лӕппутӕ, ну, чъребог лӕппутӕ не особо должностные лица, вообще не должностные. На фӕсивӕдӕн сфӕнды зӕгъӕн. Вот мы вам оставляем эту возможность самим выбрать себе власть. Хеной кӕд фесӕфат, уӕд мах аххос нал уыди. Мӕнӕн мӕ сӕрт иннӕрдӕм гыццыл лӕппури. Вот это, эту свободу нельзя терять. Мы интересы осетин могут защитить только сами осетины, никто. Абон тыххӕй нӕ ӕрӕмбырд стӕм мӕ сӕлдӕр спор кӕнӕм, ӕз уым уыдтӕн, ӕз уый фылдӕр федтон. Чидӕр цыдӕр эпизод фылдӕр бахъуыды кодта, чидӕр цыдӕр нал хъуыды кӕны ӕмӕ рӕстӕг дӕр бирӕ рохсыдис. Ӕз ивӕд куыстон Къойсойы хуымӕтӕг шахтер уыдтӕн, ом горӕт Мофторах нӕ сыдтӕн, фӕлӕ ом цы процесстӕ райдыдта, уыдон нын не нӕ уыдысты. Все равно на самом деле мӕ нӕ хъуыстон уже гуырдзиӕгтӕ куыд шы митингтӕ кодтой, шы настроенитӕ сын уыди грузиаг для грузин, ирон адӕймагӕн, ирон бинонтӕн иу сывӕллонӕй фылдӕр хъуамӕ ма афтӕ ну, мӕхимидӕгимӕ тыхсмӕ гом фехъуыстон митинг ис кӕнӕ шыдӕр движенитӕ уыди ӕрсыдтӕн мӕ баввахс кодтон мӕхимӕ. Адӕмон ныхас, я душе движение, конечно, адӕмы тынг райхъал кодта, адӕмӕн митинг ахъаз фӕсисӕнӕй адӕм бирӕтӕ нӕ уырныдта, бирӕтӕ ӕввахсдӕр нӕ сыдысты, фӕлӕ адӕмӕн сӕ фылдӕр на самом деле бамбӕрстой, шы нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсай. Афтӕ дарддӕр нӕ жуждӕн именно 23 ноября уышы бон уыдтӕн площады. Девятдӕр сыдтӕн къойсӕ площады уыдтӕн мӕ модыфсымӕры лӕппуимӕ. Мӕ чидӕр охӕм слуховохто, чидӕр тӕккӕ дол къонозыр бошӕвджинимӕ дол мигӕнӕн раздадот кӕнджысты. Ӕзоны, чи зоны, охӕм исчи исты хъуыды кӕны. Куыннӕ хъуыды кӕны? Мӕ лӕууыдыстӕм, уым ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм, зӕгъын, чи зоны, мохтар исты фӕуыдзӕн. Осталино уӕлӕмӕ машина ссыди, мӕ джиу лӕппу рогӕп кодта охӕм тревожнемӕ. Лӕппу Тарико шедӕр стыр колоннодом шӕвы Иргнетердыги уӕлӕмӕ тъегердӕм. Мӕ форстон замия, ды кӕсай федтой. Куыд мадом, моссивы сӕры мадом, зененч хӕжӕрттӕ, зененч. Мо хъуыдытӕ кодтон, мӕ зӕн чуммӕ, мохтар Хетагуров афтӕ мӕ зӕронд хидыл ахызтыстӕм, мӕ иу шалдар лӕппу уже решеткӕтӕ цъӕл кӕнынч, скъонынч, ӕвшешти. Зобур цъӕл кӕнынч мӕ тынджынч уӕлӕмӕ тъегердӕм. Мохтар жол фыдӕбон кодтон, мӕ джигро цъӕл мӕ ссыдыстӕм. Переров тазагъун гыццыл мын еттӕ рошевджинис. Что дыууӕ ӕртӕ фӕлӕ иу шолдары дзуг лӕппу рисмӕ розындис иохӕм зайӕд нӕхимидӕг зӕной провокатор. Хари лӕппутӕ уоладом уже къам ед розай лӕууӕ ед икорус автобус. Уже рхӕстӕстӕм офта толпа бирӕнӕ. Мӕнӕ офтаны хӕсӕм тустом стӕммӕдом, одон крошевывӕттом, одон модом сабовошеммӕ. Ez ахъуыдытӕ кодтон, зӕгъӕн. Ӕппӕт адӕм крошевый лӕвшы гуыржы. Зӕгъӕн нӕ сӕ къӕхты бын окӕнджыстӕ. Арӕм мӕн ничи зоны, къойсог дӕн ӕддӕр зӕгъӕн. Ойсу мӕхиордыги. Фӕлӕ сте ахъуыдытӕ кодтой, нӕ уырдыг ёвтошавгӕ, но лойппӕт лӕппуты хсӕн ӕмӕ ну аше противобӕн офтӕ хӕст уый бирӕ рӕстӕг нӕ уыди. Уыди противостан, слӕууыдыстӕм, зофтӕ зӕгъынмӕ фыццаг кӕуыдтӕн, фӕлӕ Жваччыгӕн уыдис иу порядка иу 15 ссӕдз лӕппуйӕ фылдӕр йӕ начало. Стӕй уже горӕтӕй райдыдтой сӕ машинӕтӕ дӕр скодтой, мӕнӕ шестерка зилтӕ, мосттӕ. Мӕнӕ мофтӕ ссыдысты. Тынг ӕввахс нӕ, фӕлӕ иу где-то порядка 30 метров. Мӕ лӕууыдысты, мӕ райдыдтой сӕлдӕр спор кӕнын, ӕз гуырдзиагау нӕ зыдтон, фӕлӕ лӕппутӕй чидӕртӕ мӕ Овнӕлдта чидӕр мӕ кӕйдӕр галстукыл ныххӕсыди ме спор кӕнофтӕ вигъымӕ. Мадам Якобы Гумборидзе нымборын кӕны, уый Калботону Кетину кӕдӕм дом ӕрбакодтой. Офтӕ дом нӕ зырдтой комкоммӕ дом босавджыстӕм горӕтмӕ. Вот ахӕм моменттӕ. Сты Джаба Юселиани. Изӕры или къӕрныхтӕ йын чидӕр Джаба Юселиани къӕрных. Ну, душы Уыди где-то до обеда ушрӕстӕг, афтӕ приблизительно. Ну, бойзӕр ис, адӕм рымбырдысты, сылгоймӕгтӕ дӕр сӕ сӕрӕбон бирӕ хастой, уже хӕрчой. Я хочу только сказать, что я себя почувствовала счастливым человеком сегодня, что вы мне все это напомнили, потому что мы все помним, даже те, которые не стояли там, они помнят этот день. Весь Цхинвал был тогда там. Ко мне приходят, я общаюсь с людьми, которые тогда стояли в этой шеренге, и я все время им говорю одну и ту же вещь. Мой дядя говорил, что история – это не наука, потому что наука – это только то, что можно вычислить математически. Гаврил Николаевич Диоев, который был математиком. К чему я говорю? Сегодня такие политические настроения, завтра другие. Я хочу вспомнить, что были записаны воспоминания участников 20-х годов. Вы были вас... И было счастливое время в том смысле, что их записали в научно-исследовательские известия. Известия номер 2, которые были записаны. Потом этих людей, патриотов и участников 20-х лет, то, что мы геноцидом называем, их почти всех расстреляли в 1937 году. И если бы не осталась вот эта книга «Известий», этих воспоминаний вообще бы не существовало.